Merhabalar, ben Zafer Zeybek. Karaman Halk Sağlığı Laboratuvar sorumlusuyum. Bilim uzmanı, kimya mühendisiyim. Karaman Halk Sağlığı Laboratuvarı, Beyazkent Mahallesi, 1006 Sokak, No 124 adresinde hizmet vermekte olup 1991 yılında kurulmuştur. L2 laboratuvar statüsündedir. Binamız kendimize aittir. Tip 2 proje yapısındadır. Binamızın görünümü önden ve yandan görünümü. Binamızın görünümünden sonra ayrıca kendimize ait bir hizmet aracımız vardır. Hizmet aracıyla günlük Karaman genelindeki kanlar toplanmakta ve laboratuvarımızda çalışmaktayız. Laboratuvarımızın giriş bölümü. Evet, danışma ve numune kabul bölümümüz. Danışma ve numune kabul bölümümüzde numunelerimiz kabul ediliyor. Evet. Toplantı salonu ve laboratuvar müzemiz var. Toplantı salonumuz, laboratuvar müzemiz, laboratuvarlarımız üst katta. Laboratuvar bölümü hazırlık alanımız. Evet, hazırlık alanında personellerimiz hazırlanıyor. Teknik alanımız ayrı, kontrollü kapıyla ayırdık. Personellerimizin teknik alan dışında bir dinlenme odası mevcut. Kontrollü alanımızda geçiyoruz. Tıbbi biyokimya laboratuvarımız. Tıbbi biyokimya laboratuvarımızda evet, görünümümüz, cihazlarımız, sonradanız, uzmanımız dışarıda çalışıyor. Tıbbi biyokimya uzmanımız Erkan Bey. Kısa bir bilgi verelim olmazsa. Kısa bir laboratuvar. Laboratuvarımızda benim haricinde 5 tane laboratuvar teknisyeniyle birlikte çalışmamızı sürdürüyoruz. Toplamda 49 parametremiz var. Farklı bölümlerde biyokimya, hormon, ELISA vesaire. Toplam yıllık test sayımızda 650.000 ortalama. Bu test sayısında çalışmaktayız. Sonuçları da günlük olarak verip aile ilgilerimize yardımcı olmaya çalışmaktayız. Teşekkür ederiz. Şu anda çalışmalarımız devam ediyor. Bugün genel kanlarımızla ilgili arkadaşlarımız çalışıyorlar. Evet. Arkadaşlar kolay gelsin. Hoş geldiniz. Laboratuvar alanlarımızda. Evet, mikrobiyoloji laboratuvarımız. Mikrobiyoloji laboratuvarımız. Mikrobiyoloji laboratuvarımızda. Mikrobiyoloji laboratuvar sorumlusu Sami Bey. Ayşegül Hanım. Biyolog arkadaşlarım Yusuf Bey. Laboratuvarımızdan gördüm. Su mikrobiyolojisi laboratuvarımızda çalışmalarımız devam ediyor.
Evet, kurumumuzun kimya laboratuvarı su analizleri tarafından yapılıyor. Kurumumuzda görevli 2 kimyagerimiz var. Kimya laboratuvar birim sorumlumuz İbrahim Bey ve Ramazan Bey. Kimyager arkadaşlarımız şu anda su analizleriyle ilgili çalışmalarını devam ettiriyorlar. Kurumumuzda toplanan tıbbi atıklar için bir gömme atık deposu yaptık kurumumuzda son noktada. Evet. Gömme atık deposundan atıklarımızı bina içerisinde dolaştırmadan tek bir noktadan aşağıdaki geçici atık deposuna gönderiyoruz. Ayrıca klinik mikrobiyoloji laboratuvarımızda hazır vaziyette hazırladık. Yalnız klinik mikrobiyoloji uzmanımız olmadığı için şu anda faaliyette değil. Klinik mikrobiyoloji laboratuvarımızda hazır olarak şu anda Ben de istiyorum Zafer'den. bekliyor. İkinci kattan gönderdiğimiz tıbbi atıklarımız aşağıda geçici tıbbi atık depomuzda depolanıyor. Buradan da belediyenin tıbbi atık ekiplerine verilerek kurumdan uzaklaştırılması sağlanıyor. 2015 yılında yaptırdığımız tadilatta kurumumuzun kaloriferhanesi ve su deposu alanları yeniden düzenlendi. Doğalgazla brülör sistemleri ve 15 tonluk su ve yangın depomuz faaliyete alındı. Personelimizin sosyal alanlarıyla ilgili düzenlemeler de yaptık. 2015 yılında yaptırdığımız tadilatta bu alanlarda düzenlemelerimiz mevcut. Baylar için mescitimiz, bayanlar için mescitimiz, arşiv alanlarımız, arşiv alanlarımız, yemekhanemiz, yemekhane düzenlemesini yaptık. Kolay gelsin arkadaşlar. Personelimizin yemek yediği bir alan oluşturduk. Yeniden burayı düzenledik. Sosyal alan düzenlemelerimizden birisi de çay ocağı. Kurumumuzun çay ocağını düzenledik. Çay ocağı sorumluyuz. Kesintisiz enerji kaynağımız 50 kW'lık jeneratörümüz. Kurumda sürekli olarak kurumumuzun ofis alanları ofis alanlarımız, kalite birimimiz kurumumuzun ofis alanları, misyonumuz, vizyonumuz, kalite politikamız, laboratuvar birimlerimiz, teknik sağlık personeli alanımız, personelimizin ofis alanları yine, klinik dışı mikrobiyoloji laboratuvar birimimiz, arkadaşlarımız, idari işler birimimiz,
Laboratuvar sorumlusu odası. Evet. Bu şekilde. Karaman Halk Sağlığı Laboratuvarı'nda 28 kadrolu, 22 aktif personelimiz var. 22 aktif personelin 8 tanesi stratejik personel, 8 personelimizin dağılımı, 1 mikrobiyoloji uzmanı, 1 mühendis, 2 kimyager, 4 biyolog şeklindedir. Diğer geri kalan 14 tane diğer personelimiz vardır. 6 tane geçici görevli personelimiz olup 6 tanesi de diğer personel kapsamındadır.